prezantasion bidze, mo bann kamarad dir mwa, be, mo montre zot, ala bidze ki Padayachy pou prezante dime. Mo krwar li, li pankor gagn so bidze. Ala so bidze la. Ou kone ki li pe dir dan sa bidze la, li pou dir, par respe, mo pa pou lir bidze la, mo pa pou donn ou detay. Mo pou donn ou enn de ti zafer. So bidze, bann zournalis pou sove li la. So bidze dir, oze proteze. Li dir, oze proteze. Padayachy avek Pravind Jugnauth pe dir, oze proteze. Oze protez kisannla? Oze protez Jagutpal. Zordi, taler la, Dokter Omi inn dir ou, ler nou tou dan Covid pe per, kot ali, sa lot kote la mem, par zour pe gagn par dizenn, ena zour gagn plis ki 20 mayat. Elianson parey, tou dimoun dan laper. Pa pe kapav trouv zanfan, pa pe kapav trouv nanye. Bann la pe asize pou bez Yash. Jagutpal pe asize, Pravind Jugnauth pe asize, Dokter Joomaye pe asize. Pe bez par miliar. Zordi 400 milion roupi, ventilator. Kot ete? Pankor gagne. Covid inn fini, ventilator inn ale, kas ousi la. Lot zour la, mo poz Jagutpal enn kestion, mardi. Mo dir li, pran depi 2020 pou vinn ziska zordi, konbien medikaman inn expire? Li pa pe kapav dir, li pe gagn, bon, pa pe kapav mem. Li dir 2013 ziska 2020, li te fer gaspiyaz. Yer, mo telefonn Lasanble, mo dir, dir mwa, inn deza reponn mwa mem sa kestion la. 2013 ziska 2020, konbien bann medikaman inn expire? Limem Jagutpal inn dir dan parlman, 14 milion roupi medikaman inn expire. Pran depi 2020, depi li, li minis, pou vinn ziska zordi, 175 milion roupi medikaman nou pran, nou aste, ou kas, mo kas, inn ouver lafnet, inn zete. Sa Jagutpal. Sa Jagutpal. Proteze, protez kisannla? Ganou? Pou protez Ganou so ser? Ganou so ser, ou fek tande. Inn aret farmasien, enn konprime 9 roupi. Inn aste 79 roupi. Ler ena pou al Likak, Ganou so ser sef dir li pran to retret, pran tou to kas, pena lanket, pena Likak, pena lakour, pena lapolis, al lakaz, al dodo. Lanket fini. Sa Likak zordi. La li pou vinn dir ou demin, oze propoze. Oze propoze kisannla? Leela Devi Dookhun? Lor 100 zanfan ki pou konpoz exame, 100 zanfan konpoz exame, zis kat pase. Oze protez Leela Dookhun pou li pran so mari, li met chairman PSEA. Sa Pravind Jugnauth pe fer. Oze protez kisannla? Asnou? Asnou, li inn al lor Star, mo pa anvi, mo pa pou al fer sa parski pena mem nanye, ki mo pou al dir? Li deza pa existe mem. Li inn al lor Star, inn gagn 2 semenn. Li dir ou bef. Lakoz pou vinn la, la osi tou sez vid. Pa pou ti amenn dimoun la osi. Li dir bef, mo'nn fini avoy enn lekip dan Sid Afrik, fini met lor bato. Dan kelke zour, pe vini enn deziem bato pou al serse, avan pa ki 1200 bef pou vinn dan Moris. Ala mo dir zot zordi, note bann zournalis, okenn bef pa pou vini pou Bakrid, MMM inn fini pran desizion, pa pran bef. Klak, pwason, klak! Kouyonn nou, ou rapel li ti dir nou marsan anbilan, li pou donn nou vann duty free. Enn plas li pa'nn donn nou travay, li pe koz vann duty free. Nou pou al ekout Anwar Asnou. Oze propoze, oze proteze, pou al protez sa kalite dimoun la. Zordi li pe gaga, Pravind Jugnauth pe gaga divan minisipalite. Kan poz li kestion lor Manish Gobin. Manish Gobin, protez Manish Gobin. Linn pran surf, linn pran fam, linn pran wiski, linn pran tou seki kapav pran. Linn al plat li laba. Dimann li, e mo redir li, mo ti dir li sa ankor, mo redir li zordi. To ti ale Grand Bassin, to pa ti ale dan soz laba, sase. To'nn pase bon moman laba, to'nn manze kari, to'nn bwar wiski, to'nn pran surf, to'nn ale, vinn dir nou to pa'nn ale. Pravind Jugnauth pa pe fouti reponn, li ve dir li fer lanket. Lor la li fer lanket. Zordi, tou dimoun pe koz Sherry Singh. Me les mo dir ou, me Sherry Singh la, kisannla ki'nn amenn li la? Pa Pravind Jugnauth mem ki'nn amenn li? Zordi, li pe vinn dir ou 375 milion roupi blansi, me dan kisannla so laz? Me pa dan laz Pravind Jugnauth, pa Premie Minis, me ki to'nn fou kom Premie Minis? Ki to'nn dirize? Mwa, mo'nn vini 4, 5 an avan, mo'nn vini vinn dir twa sa. To'nn pourswiv mwa, to'nn dir mwa, li'nn pourswiv. Me domaz lor mwa. Azordi, li pe dir vremem Bouglen kokin. Bouglen trike, sipa blansi, sipa kwi, vinn perdi, sipa kwi. Mo pa anvi vinn leson. Proteze, la li pou vinn dir nou pou proteze, pou protez kisannla? Fazila Daureeawoo? Li donk so mari, Steve Obeegadoo, pou protez Steve Obeegadoo, avan enn lakaz monte 500 milion roupi, linn fini peye, linn fini peye plan, nanye, pa ankor fer nanye, enn kout pios pa ankor tape. 500 milion roupi, linn fini pran par lafnet, linn zete. Steve Obeegadoo pou protez li. Sawmynaden? Sawmynaden ki nou pou proteze, Kistnen? Zordi tou dimoun pe koz Kistnen. Avan Kistnen, osi ICAC ti fer so travay. Mwa, mo'nn al ICAC. Mwa, mo'nn al ICAC par mwa. Mo'nn pran tou seki bannla pe dir zordi. Mo'nn dir bannla, gete, fer atansion. Finn ena move krim pandan Covid, inn kokin. Bannla pa'nn fer nanye. Mo'nn sorti, mo dir pa azir kouma masinn a lave, ICAC. Get zordi ki'nn ariv Kistnen. Taler la enn kamarad inn koz Sono, mo dir sa, Sonobe. Dan sa bidze ki pe al prezante la la, aster pena kamera, ena sonomet. Pou al met sonomet dan Slick en Flac, pou al met sonomet dan Vacoas. Si to fer tapaz, la li pou detekte. Pou veye si ou fer tapaz. Me met kot parlman. Met kot parlman, nou tande, nou ava tande. Ki ou le mo kontigne? Proteze STC? STC, ou kone ki bann-la pe fer STC? Pran nou kas. Aste dile depi Nouvel-Zeland, ser, Servansing. La nou pe pey lesans ser, Servansing pran nou kas. Li aste dile dan Nouvel-Zeland ser. Li vini, li vann sa bon marse avek enn konpagni prive. Konpagni la pran dile Snowy, li met dan dile STC ladan, li vann sa avek ou 260 roupi. STC vann sa li 200 roupi. Diri par tonn, par santenn de milie de sak, pe al zete Mare Chicose. Sa kalite dimoun la, pou al proteze la. E kan pa la, ti pe patine. Ti pe pran sa. Lapolis, sa lapolis la, zordi, dan sa bidze la, li pe dir ou, li pou pran 1000 lapolis. Pa 1000 lapolis ki nou bizin. Nou bizin enn lapolis ki serye. Nou bizin enn lapolis ki donn konfians lepep. Zordi, ou kone ki bann-la pe fer lapolis fer? Avan enn lapolis travay, li bizin balye, li bizin swiy so latab. Sa nivo la, zot amenn sa lapolis la zordi. Pa 1000 lapolis to pou pran. Li pe dir li pou donn 700 lapolis promosion. Sa, oke. Bizin empower, bizin donn lapolis seki li bizin. Bizin donn lapolis so dignite. Sa zis nou ki kapav fer.